Jara jara BJP khainai rok, jara jara IPFT khainai rok, o 13 jon neta no malama bai Tipra Motha baikha hinwi jodi uansugwi nang hwnkhe, omo hai bul tei ha saka o kwrwi. Karon Tipra Motha emon ekta party, je party Tipra hani bagwi tini sa jora fight khai tongo, Bubagra 184 number raja, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, tabo soyong bachao sai tongo chwng no compromise. Puilano sir no chini Swrangchadi channel hoite hambai yapharo. Acha sir, miya je kaisa interview ni bisingtwi Tipra Mothani bakhlai BJP thanai borom gwnang Biching Debbarma kaisa kok samani je Tipra Motha o mungsa Greater Tipraland hinwi mungsa kwrwi, amo tong kosong lukurokno politics phunugwi simino thwng tongo, omo hai mungsa kwrwi hinma no twma kok sana muchungo. Belai hambai chini media channel rokno, tai joto lukurokno, jara nai tongnai rokno ani puila khulumung yapharo, tai o jora kaham wngma bagwi belai paikhlai hambai chini media rokno. Actually, sana thangkhai to kwbangma kok tongo. Kaisa kok obono chwng srai srai ma wngnai actually. Tini Tipra Motha je 2021 5 tarik February o je Tipra Motha khaimani bini pisoni karon, bini main ideology obo swkang sinani dorkar. Karon Bubagra Tipra Motha khainani swkang kwbangma NGO khaikha, even national party bo khaikha. Khaimani yagulo tamoni bagwi regional party khaina nangkha. Obo tini Tipra Motha to chwng jotono saimano chini Bubagrani uansukmung, nasikmung, obono chwng bahai khe kwbwi khai tubunai under the leadership of Bubagra o Tipra Motha khaijakmani kha. Tamo borok sao Tipra Bubagra ta kaham, Tipra Mothani borok chaya, a kok salai ba. But obo actually srai srai nangnai swkang ideology sina nangnai je mo Tipra Motha wngkha Bubagrani guidance bai khe choliwi tongo. Oro leader ni kunu kwrwi. Karon chwng wngkha dirgo 70-72 bosor je politics khai phaima bai, tabukni je 21st century ni je politics, mo alka wngwi thangkha. O buisino mano. Karon mo tabuk o din o je chini Tipra Motha wngkha obo kunu bektigoto ba kunu leader ni bagwi choli. Kunu MLA, kunu nini EM, MDC ni bagwi o party choli. O party khoroksa ni lead khai obo khe Bubagra chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur. Obo khe srai khe chwng manlai. Chwng haino ajere blame khai bai chukla. Tini ang no o kok no reference jodi nang thangkha hwnkhe chini borom gwnang Biching Debbarma. Actually, ang bono omo se swngna muchungo, tai desh basi no omo sana muchungo. Biching Debbarma bo puila boroni phai. Bo je politics khaimani, je party khaimani, omo khe BJP party khaio puila. Hwnkhe tini BJP ni Tipra Motha phaikha. Haini hai bo BJP thangjago kha. Ang khnakha bini bo je dino joining khaio. Bo sao chwng oro Tipra Motha o tongwi borokni bagwi samung khai maliya, samung khainani bagwi se BJP thangnai sao. Acha bo aswk se Tipra Motha o tangwi phaisa hwnkha khe. Bo to uansukna BJP tongwi Tiprasani development khai maya, Tiprasani unnayan khai maya, Tiprasani kok sai maya hinwi se bo srai srai sai tongo je Bubagra ni netrite je Tipra Motha phaimani karon. Obo to tini se ek bosor swkang kwma bini interview tongo. Nok nai nai mano. Hwnkhe mo tini bo je sao Greater Tripura ni kok kwrwi khe je samani kok. Naidi actually srai srai o jaga o. Tipra Motha tabuk bo BJP government hapango phaidi hinwi Tipra Motha no tabuk invite khai tongo. Je development ni samungo chwng norno chubango. Kintu chwng tini development, development hwnphano chwng chini mainstream je chini je dophani je permanent solution kaisa phano jodi tubui maya hwnkhe o je Tipra Motha khaimani obo chwng meaningless. Kaje chwng oro srai srai saimani nango je Tipra Motha chwng montri ni bagwi chwng khasiklaiya. Je Bubagra nasikmung Bubagra sai tong bar bar no montri nwng map swknai ba. Kintu nini permanent solution, nini je thinang, nini je future no nwng bai khe swnam kwlang thangnai, kaisa solution bai khe kwlang thangmanai. Oboni bagwi se tini Tipra Motha je power bo chwng thangya mani karon. Oro nini tamani pherang, nini bising, tamo salai khe obo nani ni kok ya se. Karon Tipra Motha ni agenda, main agenda rok saimano je Greater Tipraland, tabo bo chwng orono ongsorwi phaiya ku, bo je IPFT bai jeta Tipra Motha no su. Nwng nainai tini IPFT je sorkaro thangkha, sorkar thangmani yagulo bini pisoni karon tamo? Je Tripura rajyoni development khainani, je Tiprasarokno develop unnoyon khainani bagwi borok uansuk thangkha. Borokni je main dabi, borokni je main stream, kintu borok tini ah jaga kwrwi kha, Greater Tripura, borok tini separate state o kwrwi kha. O bai khe sai mankha chwng, chwng nukha je thangnai 10 samo, thang 9 tarikho jeba borok Rajiv Bhattacharya ang ageo ma sakha, je BJP ni sobhapoti, je Shukla hai montri ni bwskango, IPFT ni protekta sirjo neta ni bwskango, je Greater Tipraland no, mane ba separate alada rajyo no, chwng omo haino kununi Indo no chwng somorthon khaya hwnwi je salamani yagulo bo haino tini bo je IPFT ni leader rok, IPFT ni je okra rok, tini bo kaisa reaction kwrwi. Hwnkhe omo bahai khe nwng separate state sana hinwi mankha borokno nwng. Ar Tipra Motha tini bo sai tongo je Greater Tripura ni bagwi no chwng tabuk jora chwng kuno sorkarni cabinet o bo chwng thangya, sorkar o bo chwng thangya wng tongo. To jodi development khainani hwnkhe to chwng nanglak kha bo Tipra Motha khainani. Hwnkhe oro kuno nisondeho kwrwi je Bising Debbarma bini je sai tongmani, obo suta sudi kaisa blame kario bo je BJP thanani chokranto. Ar norok sai mano je chini takhuk Bising ani darano. Bo actually tini khe prokash nukjak kha se do. Chini election ni swkang no bo already no ticket maya wngwi bo BJP already bwkhakni thangkha. Aro election o bini kuno contribution kwrwi kha. Tabuk khe je nukjak kha je borokni je uansugwi tongmani tini khe bastob wngkha je Tipra Motha sorkaro phailiya amswk bai. Ang jara jara sorkaro phaiya, mane jara jara tini Tipra Motha yakarwi thangnai rokno ang bono sana muchungo. Chwng naidi, chini Tiprasa rok baksa baksa joto borok ya. Khoroksa khoroknwi tongo, jedike sorkar thango, ending thana muchungjaknai rok. Jedike sujog subida mano, ending thana muchungnai rok. Jeta dopha o chwng jai mano je self center rok. Self center borok rok. Jeta nijini bagwi samung khainai selfish rok hinwi mano chwng. Hwnkhe chwng o jaga o bekti sarthoni bagwi chwng o motha khailiya. Ar omo bujina dorkar. Baksa tei khoroksa tongo je aro chini Kumar Halam. Ang bono nukha jeta bini statement no. Je BJP bo yakarwi phaikha buphuru chini ADC hapang phaimani yagulo. Hwnkhe ek bochor kisa saka drop. April mas ni 2022 ni April mas o budi phaikha. Bo phaikha. Hwnkhe haino hai tini BJP kiphil thangjago. Mo chwng tabuk sai mano je age je chwng salaimani hai, anaros bwrwngo je chibuk hapkha hwnwi samani obo kintu ang tini khe, chwng tini khe proman mankha je oborokno je o chibuk, je dopha o je chibuk khai rohorjakmani, je BJP rok bai motha o thangwi swbai dini rohorjakmani tini srai khe chwng proman nugwi paikha. Hwnkhe kaje dophani borok rok, society ni borok rok somaj o nasigwi tongo. Karon o Tipra Motha wngkha bo kisu kisu neta ni bagwi choliya. Mo somosto Tripura basini Tiprasa rokni o party obo. Obo ang Biswajit Koloi ni bagwi bo wngya, nwng Bidyut Debbarma ni bagwi bo wngya, nwng pherang nini Bising Debbarma ni bagwi bo wngya. Obo wngkha tabuk public ni party, oro public joto kisu kok sanai. Tabukni rajnotik wngkha neta base wnglaiya, public base wngnani dorkar. Ebong abono tini wngwi tongo, abo nukjagwi tongo. Abo borok loge je 13 jona thangkha, je neta post gwnang borok public khoroksa phano thangya. Nwng ano sadi public khoroksa phano thangma nukha. Public khoroksa phano thangla, tamni bagwi hwnle public borok nasigwi o Tipra Motha khaimani. Public bubagra nasigwi takhla Tipra Mothano vote rio, chwng kwplai bo wngkha chini bubagrani dara tei Tipra hani Tiprasani bagwi. Obo srai srai obo kuno swngnani kwrwi. Ar jara jara BJP khainai rok, jara jara IPFT khainai rok, o 13 jona neta no malangma bai Tipra Motha bai kha hinwi jodi uansugwi nang hwnkhe omo hai bul tei ha saka o kwrwi. Karon Tipra Motha emon ekta party, je party Tipra hani bagwi tini sa jora fight khai tongo, bubagra 184 number raja, chini Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, tabuk soyong bachao sai tongo chwng no compromise. Ano sadi, tini kwbangma party swbai tan bagwi tini chwng Tipra Motha o phaiba. Karon chini soyong bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur, je Tiprasani bagwi je sacrifice khai tongo, bini sak joto kisu khibiwi bo tini khai tongo, obo ereng ereng ma thango. Karon chwng nugo, ang abono sana muchungo je borokni bagwi samung khainai, Tiprasani bagwi samung khainai sanai rokno. Tini IPFT o tongo, BJP o chini borok kwbangma tongo, montri tongo. Tini Roman horof bai je kokno aswk bosor demand khai phainai rok, nini takhuk Bising hwnto, nini kwbangma neta Sukla hwnto, tei other joto neta hwnto. Joto borokno Roman horof bai khe kokno ma swinai hinwi andolon khai phainai rok. Tini bahai khe kok thaisa phano saimanya Roman script ni twi. Ha? Nwng baki tamo development ni kok sanai BJP o thangwi? Baki o 13 lokho, 14 lokho Tiprasani bai nwng tamo kok sanai? Kaisa script no twi puino nwng kok saimanya. CBSE hai ekta board, important board. Tini education o thang thang hwnkhe CBSE belai kaisa important bhumika role khaio, jeta o jonosadharon ni je ekta je education ni je systematic je tamne bono shikha man gunogoto barina thangtani o hai kaisa CBSE board o je Kokborokno Bangla script bai swinani bagwi tini je sorkar BJP sorkar je tini je bono decision namani omono tini protibad khai, omono tini somorthon khai tongo takhuk bising. Je Citizenship Amendment Bill no pass khai Amendment Act twi phaikha je Tiprasarokni bagwi somosto kisu nini bisorjon rwnani dige thangwi tongo. Ei political party je BJP sorkar, nwng bono tini modot rwnani bagwi tini bising hai borok thangwi tongo. Ang nini ko halam song hai thangwi tongo. Hwnkhe nwng bono tamo uansuknai salo? Ang uansugo omo wngkha deshni gaddar hinwi uansugo. Je jagao nwng samung khai phaio, je jagao nono sini rikha, je jagani bororok nono tini kuchugo twlang thangkha, tini abono nwng tini dukha rwna thangwi tongo. Omo hai khe deshni gaddar, obo Tiprasani gaddar hisabwi o jeta hino Androso brungo chibuk rohorkha omo hai. Obo ekdom kunu kok khibnani kwrwi. Ang uansugo tei koyekjona borok tongmano amo hai borok, jeta self center borok, society o amo hai tongnaino. Haiphano Tipra Motha tabuk chwng bini ideology o chwng cholinai, karon tamo chini 13 jona MLA tongo, chini MDCs tongo, chini ADC hapang, tabuk chini under o tongkho, bwskangni 2026 election wngphuru bo chwng Tipra Motha sorkar gothon khainai bo 100% sure, ar Tiprasarok Tipra Motha ni logi tongnai, ebong tini chini bwrwi motha hwntu, sikla bodol hwntu, student hwntu, tini joto kintu Maharajani netritwo chini cholinani bagwi Tiprasarok ready tongo. Hwnkhe tei kaisa sir, tei kaisa kok asa khaima je TTAADC o hapangni bwkhaktwi je rang rok rohorjakmani, amo tong kosong lukurokni mungsa samungo phnangjaya, je MDC, EM borok se sakni nok tangthai rogo ba gari kaui guri tongmung o rang rok bai hinmani o omorok le bahai kubui kok. Chini Tiprasa ni kaisa omo problem do. Chwng actually omo to belai kaham kok se. Tini age Tiprasa rok chwng huk khainai. Huk tabuk chwng khub kainai kom wngkha. Huk ni se teksa kaui age chwng gairing tongo. Gairing ni se phai chwng tabuk kutha nogo phaikha. Kutha nokni pore tabuk chwng paka nok swnamnani chengkha. Hwnkhe borokni lifestyle to change wngwi tong ble. Hwnkhe borok rokni tabuk chwng age bicycle bai cholio, erpore chwng bike bai cholikha, erpore himse gari painani chengkha, tabuk gari pailaikha. Chini Tipra Motha phaimani yagulo keu na keu borok, kwbangma borok gari pailaikha, obo belai kaham kok. Ang tini sana muchung tangwi EM rok chimini tini yasi kaina nang. State ni jara minister tongnai rok, corporation ni jara tini non Tiprasa hinwi mano ta, non ADC ni area ni phatarni borok, non Tiprasa rok. Tini contractor theke suru khaiwi jotono lokho lokho taka gari kaham kaham ni, kwbang kwbang dam ni gari pai chalwi tong bwsa. Tani bai kok thaisa tisana rwngya tong. EM wngkhaino je gari paimaya abo kunu kok ya bwle. EM, MLA, MDC wngkhaino je nok tangmaya kunu kok ya bwle. MDC ni sai phano se taibo chakri khainai normal chakri khainai se nok kaham kaham Agartala soro tangwi tong bwle. Tang kok kaya nang ta khe. Ha? MDC kisa nok tangkha, nok tangkha tamo wngkha ba? Kaisa kok ma salainai obono. Chwng khai kisa MLA, MDC so nok tangkha kok twi salai. Acha, khoroksa MDC, khoroksa EM. Bo tang nok tangya na nangnai ba? Nwng nwng hwnano salsa MDC naro thangkha hwnkhe, MLA naro thangkha hwnkhe, khona nono thui, khona thui thangdi do, hwnna nono jaga hwnna bini nok tongna nango bwle. Khona cha nwngwi thani do, rest khai thani do, hwnba bini jaga tongna nango bwle nono. Bo khe nono ekdom sonnogo, ekdom nok hamya khe bo nono muthwi manai diba. Hwnkhe oborok o concept rok actually chini bagwi belai belai kheno lachima singcha. Obo khe Tiprasa rok jongla serkaya ma hai, obo amtwi se hinjakma kwlai. Ha, bini khoroksa EM wngkha, bo khoroksa CM wngkha. Bini kaisa status tongna nangnai jotesto. Bo kosto mosto khe phano tangwi mano bini salary bai, bini kisa misa income bai bo tangwi mano. Hwnkhe in the means obo ya je sara somosto je ADC ni rang chawi nok tangkha, abo to sompurno mittha. Ar ang ta kaisa ma sao. Taklai nai nai di, taklai ya jephuru Tipra Motha sorkaro phaikha 2021 o. Amoni swkang CPM tong, BJP, IPFT government borok bo khaikha. Amoni swkang CPM tongkha. Naidi aswk bosor bosor ADC o tamo samung khaijakha. ADC o mungsa samung khaijakya. Pura unfunction, mane totally bini activities almost zero hwnwi chwng sai mano. Radhacharan Babu song tongphuru tamo khaikha ba? Mungsa phano khaijakya ADC. Borok thanai poito kwrwi. Kajei o Tipra Motha phaimani yagulo tabuk ADC o kwbangma borok RD ni theke samung mano. Kwbangma development lama swnamjago. Kwbangma maintenance khaijagwi tongo. Samung ba khaijaknai no. Tei samung khaijak khe se financially flourish wngnani. Age ADC o ba Khumulwng o hotel kaham khe choliya, tamni bagwi borok thanai kwrwi. Hwnkhe tabuk emon ekta jaga tongo Khumulwng, khub ekta tamni business center bo wngwi thangkha se. Nini kaisa mall bo swnamjakha tabuk. Kwbangma tabuk Khumulwng amchaini joto development tabuk choli tongo. Hwnkhe nini Khumulwng hai jaga Khumpui hai, sorry, nini Kherengbar hai hospital o. Tini Apollo hai borok, Apollo hai je hospital phaiwi tini service ri tongkha. Hwnkhe amchai amchai sana thangkha hwnkhe chini IDC ni baino kwbangma ang chwng nukha road, jeta soling rok maintenance khaijagwi tongo. Kwbangma school repairing khaijagwi tongo. Sub zonal tam kwtal tangjagwi tongo. Hwnkhe oborok to sompurno mane ekta mitha protarona hinwi chwng saimano jeta je rang chakha je wngkha samung khaikhe ba je samung khainai kisa misa contractor to abo wngnaino swabhabik. Karon borok tam bai khai tongba party le. Tangwi borok tini samung khai tong, contractor khai tongba. Kisa misa benefit profit ni bagwi borok khai. Hwnkhe ah jaga YTF no gari paikha hinwi salaio. Je actually omo to chini man unnoyon bari thangmani se. Oro kunu emon kunu biya je party ni rang chawi jeta IPFT rok ba bo Motha rok gari paikha omo puro sompurno mitha actually. Chwng nugo actually BJP hapango phaimani yagulo BJP ni protekta kormi, protekta jubo neta rok gari twijak tini. Tang kok thaisa samring. Borok boroni rang man. Je borokni nogo age cha phalnai bo tini Prime Minister wngmano hwnkhe chwng khe tangwi maya na ba, jaga thangwi maya na ba. Je borok bus contractor age CPM amol phuru bo se tini montri ni nok kotorma kotorma tang gari kama tai kul tong bwsa. Teng kok tisa ni yang sani. Aphuru khe. Nwng kaisa government chalogwi tongo, ADC government. Swabhabik nwng aro funding phaikha hwnkhe, kisa misa samung phaikha hwnkhe, borokni man unnoyon hai kheno barinani. Financial hai kheno area o ni spread wngnani. Nwng khe amo nai maya. Nwng khe amo nai maya jeta bui wngmano chwng nai maya, chwng khe soi jong ya jeta. O bui kaisa, bui ma khe chwng muk sonai rok ta. Kaisa no film nukha sai maya, Akshay Kumar ni Hera Pheri hinwi. Sunil Shetty bai Akshay Kumar ni. Da ang twlang thanglaikha, kisa misa lerma bai se, waising police no khobor rihorkha, last khe nwng masale, ang masale ya ses. Chwng khe o jaga se tongwi tongkho. Hwnkhe amo takhuk bising song hai borok no ang bono sana muchungo. Norok thani BJP thani kono apotti kwrwi se. Kintu nwng je dophani bemani khai thangwi, je dophano hamya khai je tusmui sir kwlang thangmani, obo kintu boddo khainani dorkar. Public tono kintu khoma khaiglak omo twi wngkha. Karon tabuk public ni sorbo seba. Hwnkhe kwbangma chini bukhuk Radha Malani kok, ha? Bobo BJP thangkha tabuk. Ang just bumung khulwi ma sasinai kha. Karon chwng nugo Bubagra bono hamjagwi sub zonal chairman rikha. Bo hai kwbangma Radha Mala tongo chini oro, tini bo sub zonal chairman maya, party ni bagwi, dophani bagwi samung khai tongo, khoksa phano maya wi. Tini thangwi borok BJP thangya. Bo tini sub zonal rang phaiya hwnwi, bo tini koi, bo tini BJP thang. Nini khe sub zonal kotor kuk na chini dophani osida hok thani bagwi kotor kuk. Dophani Tipra Mothani kormi rok tabuk khoksa rang maya bo dophani bagwi samung khai tongo. Thwi thai jan jan riwi khai tongo. Sikla rok kwbangma borok tini chakri yakarwi samung khai tongo. Omoni sabo jawab rinai? Omoni sabo jawab rinai sadi? Kisa masa yang bagwi, kisa mani yang bagwi, nwng tini ticket maya bagwi nwng Tipra Motha yakarnai hai da. Hajar hajar jona ki Bubagra ki ticket ri mana? Chwng Tipra Motha omono sao, chwng sorkar morji tongthung, morji kwrwi abo chini matter. Chwng Tipra Motha rok wngkha, chini Bubagra loge tongnai chwng, chwng Tipra dophani bagwi samung khainai, chini in future bo haino, chini je manthai sokthai norok khna khna miya Bubagrani interview. Greater Tipraland ni kok. आज नहीं मिलेगा तो कल मिलेगा, कल नहीं मिलेगा तो परसों मिलेगा हम, लेकिन हम मिलेगा, जब तक जिंदा रहेगा हम Greater Tipraland के लिए हम काम करते जाएगा। Hwnkhe omo ekta chini bwskango leader tongwi tongo. Chwng BJP thangwi sabo nasik cholnai sala. Bo leader nasik cholnai sala nang. Tipra Mothani, BJP ni bisingo je emon ekta leader ang phunu Tiprasani bisingo je khom khom. Je Tiprasani bai kok sai mano. Khoroksa phano kwrwi ble. Ar nwng muchungwi bo, nwng tongwi bo nwng aro kok ma sai. Assembly nukha le chwng assembly ekta pobitro sthan chwng nukha. Kwbangma montri kok sana naikha, kok sarijakya. Omo hai party o jeta chwng age Gonomukti Porishod khailai. CPM no chwng age hamya hwnlai. Tini tam different tong sala Gonomukti Porishod bai je Jonojati Morcha tam different tong? Mungsa different kwrwi tini. Nini kok je party o tongo nini dophani kok ma saya. Je party o tongo nini dophani je buibe bupre sapre khai do rape khai do kok ma saya. Nwng a party khai tam lab sa? Tar mane ang uansugo oro Gonomukti Porishod bai je tabuk Jonojati Morcha ni kuno different kwrwi, hor bai sal, borok dophani bai kuno nainani kwrwi, bani kuno odhikar kwrwi je Tiprasani kok sanani tini. Ang bai ang sao je chwng tini bo chwng Tipra Motha rok strongly bachai tongo, chwng tini bo a masa manwi thango bai, chini rok bo jara age election ni pore final wngwi so borok, chwng omono kuno borok tongkha to kaham, chwng borok thangbo chini kuno wngya, chwng tabuk dophani bai fight khainai chwng ready tongo.